Wahala dem say e no dey finish. And this particular wahala, carry oza tie for waist, come dey use koko shoe dey march for street. Anyway, before I even start this gist, if you know say you never subscribe to my channel, and you know in your heart of hearts say you never subscribe, abeg, brother, sister, just jejely march go down below. You go see one button wey dem use red take mark, and dem come write subscribe on top am. Just press on am like that. You go join this family and you go start to dey enjoy premium gists. All right, make I give you small time, make you take subscribe. Okay, people of God, una sabi say I don talk about Tonto Dike kpokpo retire. I come even promise say I no wan dey talk the matter again. Ehen. But the one wey come happen this morning, I mean the matter wey come burst out this morning, I reason am, I say no, I need to come talk on the matter. Chai, bloggers, una no go make heaven, because every time una dey promise and una dey fail. But una go blame us, una no go blame us. Anyway, una sabi say the last time when I be talk about this Tonto Dike and Kpokpogri matter, the last time when Tonto Dike come dey fight Kpokpogri for internet, say I be quarrel with Tonto Dike. Una remember, sha? Unto say Tonto Dike come drag this Instagram twerker, Jemena, enter the matter. So I really quarrel with Tonto Dike, say she for reach out to Jemena privately instead of coming publicly to come talk say Kpokpogri get her do-do-do video. Anyway, that time when Tonto Dike drag this Jemena girl enter the matter, so she, Jemena, no come out come talk say this thing na lie or na true. She no confirm, she no deny the allegation. She just dey her dey, just take the whole thing the way e dey. Although she leave some few posts and caption here and there, but she no really deny or confirm the allegation like I talk before. So everybody take am like that. And to be honest, I sure say everybody don even forget the matter. But this morning so, hey, area scatter. 2 seconds, everywhere burst. Unto say Jemena, the dancer wey no talk that time, come come out now dey drag Tonto Dike dey go court. Yes. She dey drag Tonto Dike like small generator dey go court. She talk say wetin Tonto Dike do to her that time, abi wetin she write about her that time, say na something wey dey malicious and damaging. And so therefore, Tonto Dike need to pay her the sum of 500 million naira and say she go come out, come tender public apologies to her. That if not, we never see anything. Because say she no dey find person trouble. So when person come find her trouble, she go give the person double double. Hey, wahala dey pass like this o. Wahala dey pass like this o, people of God. Anyway, Tonto Dike don kukuma come out, come answer the call wey Jemena call her. She talk say if she say Jemena do-do-do video dey, na be say the video really dey. Una know wetin, make I just read am the way she write am for English, then we go come back, come talk the matter from there. Okay, Tonto Dike's post reads, "If I say your sex tape exists, I say it again and again, child. You can't be begging me behind the scene to save your marriage and begging me for an appointment to explain yourself and then come with a petition with two laughing emojis. I'm not as dumb as your boyfriend, so I wouldn't be releasing your tape nor your call a week ago. See you in court." Wahala be like wetin again? Wahala dem say be like wetin again? Dem say wahala be like bicycle. Una sure say this wahala never be like trailer so? Or e never even pass trailer so? Anyway, what people, over to una. Make una for the comment section now dey tell me wetin una think concerning this matter. For me, I go just talk this one thing. And that thing na be say, Tonto Dike, the first time when you call this girl out, I still stand by wetin I talk. You for no call her out like that. You for reach out to her privately, if at all, to avoid all this unnecessary drama, abi dragging. And you, Jemena, you no talk that time when the matter first burst out. Why you? I no understand. You for just allow the sleeping dog lie. Just the way you do big girl that time, you for just be the bigger one and just let go. I understand say e go hard because you dey husband house, and I still understand wetin this thing go don cause for your home. Ehen, so I see the reason why you wan take action, because, I mean, every woman go wan do like that, especially when dem dey innocent. But this one wey Tonto Dike come talk say if the video no exist, she for no talk say e dey. E come dey make me worry o. Why about you come drag this matter, drag this matter now? The video come finally drop, and e come be say na true, and e come be say you really do am. The shame go pass the one wey e dey. So me, I just dey talk my own. I know say you do am o, but just imagine say maybe you do am, you forget, and you come drag Tonto Dike because you wan prove a point to your husband say I dey innocent o. Then at the end of the day, you wey no reason say Tonto Dike fit maybe drop that video, come drop the video, or the video come come out somehow, somehow. You know say we don see cases of, no be me drop video, no be me drop this tape o, no be me drop this audio or video tape o, na who drop am? E go come be question. But that time, water go don pass garri. So I just dey talk my own. So what people, like I talk, make una let me know wetin una think for this whole thing, this matter wey dey ground. So make una give me una thoughts, una opinion, una thinking, whatever. Make una let me know for the comment section below, and I go gladly read all the messages, sorry, all the comments, okay? But I still dey talk wetin I dey talk o. If Tonto Dike no get receipt, she no go dey use hand knack chest like this. Especially now when e be say dem dey drag her go court, abi when e be say dem don file petition against her, she for no dey use hand knack chest. Because Tonto Dike na person wey no dey quick back down on matters, especially when she know say she dey talk truth. Abi una forget how e happen for Churchill time? She talk say Rosie dey friend Churchill. Rosie come out, come talk say na lie. But how far, how e dey happen now? Shebi brother, sister marry each other, born pikin. So, Jemena, if e be say na person na e advise you or na e dey mislead you like this, you better go withdraw the case o, except say you dey innocent. And if you dey innocent, no worry. God get how e go take fight for you. But my sister, if deep down in your heart, you know say you no dey innocent, I sorry o, I really sorry. Because this one wey you go put yourself so, e pass you, e really pass you. And I dey fear make e no come go be the case of Adaino. Well, except say you dey innocent. 'Cause this one wey you burst out now dey double dare Tonto Dike to release the video by any means at all, whether she wan release am through her own account o, whether na any other account o, whether na even through blogger o, say you ready and say you dey give am the permission to release the video. E be like say na me the matter come pass now. What people, over to una, because I no gree know wetin I wan talk again. Word don finish for my mouth, so make una help me out. And yes, na here I go draw the curtain for this gist. And I hope say una enjoy am, because me, I enjoy talking about the matter. So my brother, my sister, if you know say you never subscribe to this channel at this point, abeg rush go down, go click on that red button. And yeah, make sure say you like this video, comment and share. And of course, I go see una on my next one. But until then, my people, always be nice and bye-bye.